Räägime ekspordist ja eksportööridest ja no sellest me ei räägi, kui suur ja oluline eksport on sellepärast, et kuigi vist äkki on sellest ka ikkagi vaja rääkida. Eksport ka ei lähe üle müüri, on ju. Et loomulikult ma loodan, et Eesti eksport kasvab samas heas tempos kui seni ja et meie ekspordivõime ei kannataks meie mõningate tegemata jätmiste või ka tegevuste pärast edaspidi. Eksport siis moodustab Eesti SKT-st ümmarguselt 4/5 ja import veel rohkem. Ja olgem ausad, just tänu majanduse nii suurele avatusele on meie inimesed enam kui terve põlvkonna jooksul saanud seda loomulikuks pidada, et kogu maailmas toodetud kaubad on siin samas ise enda kodus meile alati kätte saadavad. Inimesed võtavad seda kui kõige enesestmõistetavamat asja ja muidugi on see hea, et see nii on. See näitab, et meie majandus on üldjoontes heas seisus, heas tasakaalus. Nii tarbimise kui ka tootmise poole pealt ja et me ei ole teinud suuri vigu. Me oleme Maailmapanga andmetel oma 78% suuruse ekspordiga SKT-st avatuse poolest maailmas 16. kohal. Kõik maad, mis meist eespool on, on peale ühe, mis on Vietnam, väikesed maad ja kõik peale Vietnami kuuluvad ka jõukate riikide hulka. Nii et avatus loeb ja veel kord avatus loeb, kui asi puudutab kaubavahetust. Aga avatus ei tähenda loomulikult ainult kaubavahetust. Kaupade liikumisega on sama oluliseks muutunud osalemine ka kapitali ja töö liikumises. See tähendab mida? See tähendab, et kogu aeg olukorras, kus kõik on liikumises, kõik on muutuv, peab meil olema pidev võimekus muuta oma ärimudelit ja suuta kohaneda muutuva keskkonnaga. See on ettevõtetele, kes ekspordivad, sama oluline kui tehnoloogilise taseme hoidmine. Ma olen viimastel aastatel igal võimalikul ja ise salata, et tegelikult ka võimatul juhul rääkinud ettevõtjatele ja ka kohalikele omavalitsejatele, aga eks ka nende seas on alati ettevõtjaid, et midagi ei ole teha, odavale riigile omaste ärimudelite aeg saab Eestis ümber, et tuleb otsida uusi lahendusi. Ma olen hästi palju rääkinud, et nende suutes lahendustes on vältimatult sees senisest veelgi tugev välismajanduslik mõõde. On vaja ära kasutada ühisturust ja vabakaubanduslepetest kolmandate riikidega tulenevaid võimalusi, ja samas näha ka neid piiranguid, mida nad meie senistele ärimudelitele siis toodavad, selleks, et kogu aeg nendest piirangutest mööda minna ja kogu aeg neid uusi võimalusi ära kasutada. No, lihtsustamiseks. Mõelge, mida tegid Soome ettevõtjad aastal 1995. Et see oli siis, nad olid üsna sama rikkad, nagu meie oleme täna. Et nende elujärgi ja tootmiskulu olid sarnased sellele, mis täna on Eestis. Et üks, mida nad ei teinud kindlasti, nad näiteks ei nõudnud, et meiesugused hoitaks eemal ühisturust. Vastupidi, nad kasutasid võimalust, et me olime saamas ja peagi saimegi osaks ühisturust ja nad tõid oma vähem tootliku töö siia meile. Ma tean, et paljusid ettevõtjaid paratamatult ees ootav üsna sarnase suurusjärgu ärimudeli kohandamine ja kohandumine ei ole üldse kerge ja muidugi ma pime ka ei ole, et kui ma tulen ja ütlen siin täna küll, ma ei näe teie nägusid, aga kui ma ikka ütlen vahel seda, et midagi ei ole teha, aga nüüd tuleb mõelda nii nagu Skandinaavi ettevõtted 90. keskel, siis tuleb üks jagu ka negatiivsed tagasiside, et sellepärast, et see kõlab just kui hoolimatult ja täna siin ka võibolla ma olen selline peorikkuja, et teie siin räägite ekspordist, aga mina räägin, et võibolla tuleb hoopis minna mujale asju tegema. Tegelikult ei ole Eesti majanduses tajutavatest pingetest mitte midagi üllatavat, et sellised kohandumised on viimase 30 aasta jooksul aset leidnud kõikides arenenud maades. Ja ei ole ka mitte midagi Eestile eriomast selles, et paljud ettevõtjad püüavad seda paratamatut vajadust muutuda ja uusi piiranguid arvesse võtta, kas ignoreerida või siis võimalikult kaugesse tuleviku edasi lükata. Ja loomulikult on võimalik, mineviku on alati poliitiliste otsustega võimalik natuke kauem kinni hoida ja raha kulutamisega ka isegi tagasi osta natukene aega. Aga see ei ole kindlasti pikaajaline lahendus. Nii ongi väärtusahelate ja ärimudelite muutumise suunas mõtlemine ja tegutsemine väga tähtsad, aga kui me vaatame siis
Ja õnneks ei olnud muide, ma kuulasin tähelepanelikult siin täna seda kuulda, et meil oleks vaja rohkem tööjõudu riiki sisse lubada ja tööjõumakse vaja alandada. Et ma küll kahtlen, kas uute ministrikohtade loomisest abi oleks, aga võib-olla on rohkem kui sellest, kui lihtsalt avada väravad ja püüda jätkata siis selle tegelikult meie jaoks juba täna kätte saamatu mineviku ärimudeli pikendamisega. Tegelikult ma arvan, et te kõik teate ja ilmselt sellepärast ei olnudki niisuguse ettepanekuid, et Eesti on oma 35% madalama maksukoormusega ju nagu nii Euroopa keskmisest 5% punkti võrra soodsam riik. Ei ole üldse ebaoluline konkurentsieelis. Mida tähendab ulatuslik välistööjõu kaasamine pikas perspektiivis, siis selle kohta Euroopas näiteid on, et minu hinnangul ühiskonna tervisele võib-olla mõjus paremini, me vaatame tagantjärele, on hea vaadata, ühiskonnas ei saa katseid teha, aga tegelikult neid Euroopa Liidu laienemise järel tänu erinevate lahenduste valikutele ju tehti. Suurbritannia avas kohe oma tööturu meile ja teistele saatusekaaslastele. Me olime väga õnnelikud ja tänulikud ja loomulikult meile see väga sobis. Aga näiteks Saksamaa ja Prantsusmaa ei avanud. Ja mis siis juhtus erinevalt oli ju see, et Saksamaa ja Prantsusmaa kapital, sest kapitali vaba liikumine ju toimus kogu Euroopa Liidu piires, saabus siia piirkonda, asus tegema tehaseid ja tootmist siinpool kandis vähem meil rohkem Kesk-Euroopa idapoolses servas. Ja jäi ära siis ütleme tööjõu liigutamine, mis on kahtlemata dramaatilisem. Seal, kus tööturg tehti kohe kiiresti lahti, sinna liikus tööjõudu. Ja kõik ettevõtted laienesid rõõmsasti koha peal. Et kas järeldus on see, et tegelikult keskmised sissetulekud stagneerusid muide üsna ühtemoodi nii Saksamaal, Prantsusmaal kui ka Suurbritannias. Et lihtsalt see järeldus, mille ühiskond tegi, oli nende erinevate lähenemiste puhul võrdlemisi erinev. Et nii või teisiti üks kõik, mida me arvame sellest ajalu eksperimentist, aga selge on see, et Eestis täna ei ole konsensust kiiremale tööjõu impordile, nii lihtsalt on. Kui me vaatame, mis praegu meil toimub, siis jah, Baltika teatas märtsiku lõpus õmblustööde lõpetamisest Eestis ja sama tegi Sangar. Aga need ettevõtted ei olnud ju sugugi esimesed. Tunamullu lahkus Eestist näiteks suur kaablite valmistaja. Ja ei ole vist vaja olla ettenägelik väga, et väita, et see on tegelikult alles algus, et niisugust tüüpi ettevõtted Eestis toota täpselt ei saa. Samas käisin Haapsalus, see oli vist kevadel ja küsisin kohalikult omavalitsuse inimestelt, et mis see suurim probleem täna Haapsalus on ja hurraa tööpuudus on. Ehk et kõik need inimesed tegelikult leidsid omale kõrgema lisandväärtusega ja parema palgaga töö pärast seda, kui nad olid vabanenud vähem tootlikest ettevõtetest. Et selles mõttes muidugi Baltika ja Sangari koondamiste suhtes oli peale konkreetse kuupäeva tegelikult kõik juba ammu selge. Aga õnneks, kuigi järgmiste päevade lehed kirjutasid ootamatust sadade töötajate koondamisest, olid paljud ettevõtjad juba väga valmis ja andsid teada, et aga meie õmbleme kõrgema lisandväärtusega kaupa, meie õmbleme sellist kaupa, mis maksab rohkem või siis me kasutame paremat tehnoloogiat, ega ma ka täpselt ei tea kumba, aga selle kohaseid teateid hakkas kohe tulema. Meil on, mille üle mõelda, nende näidete põhjal ka. Sellest ei piisa, kui öelda, et jõukate riikide perre jõudnud Eestisse sobivad järjest vähem 90-ndatel domineerinud väärtusahel osad. Sest et ega siis sedastuses ju lahendust tegelikult ei ole. Võib-olla see lahendus on natuke rohkem elukestvas õppes ja et selles osaletaks pidevalt ka siis, kui ei ole koondamisohtu või kui tundub, et ettevõtte tehnoloogiline tsükkel on näiliselt stabiilne. Sest Ei saa ju ettevõtte tootlikust tõsta, kui tema töötajad ole valmis võtma uut tehnoloogiat külge. Ka ühe ettevõtte sees toimetades tegelikult me peame ju pidevalt edasi liikuma keerukama töö tegemisele. Postindustriaalne ühiskond lihtsalt toimib teisiti kui industriaalühiskond ja asjad, mis tulevikus kõige kiiremini edaspidigi muutuma hakkavad, on see sama töö ja töötamine, ärimudelid ja organisatsioon. Et ega ükskord ära õpitud ametiga oma elu ära elada tõenäoliselt mitte kellegile ei ole võimalik, nii et elukestev õppe endiselt saab nii tagada seda, et meie ettevõtted liiguvad väärtusahelas ülespoole kui ka seda, et meie majanduskasv jätkub. See on väga tähtis. Hästi oluline on ka see, et see majanduse struktuurne ümberkujunemine ja mööda väärtusahelat ülespoole rühkimine
oleks toetatud siis ka avalikest teenustest, aga no siin hakkabki see küsimus mind alati painama, et ma tean, et üha enam inimesi töötab sõltumatult, töötab otse üle interneti, kasutades oma kitsaid oskusi, võib-olla väga paljudes erinevates riikides ja ettevõtetes korraga. Ja kuidas siis nüüd meie industriaalajastu maksusüsteem, mis tagab meie sotsiaalsüsteemi, mis siis peaks aitama inimestel kohaneda kogu aeg ja ümber õppida, et kuidas siis nüüd seda niimoodi kohandada, et me samal ajal OECD reeglitega vastuollu ei läheks, aga muutuksime inimestele turvaliseks tokiks, kus nad lihtsalt oma makse maksta saavad ja siit ka teenuseid saavad. Sest see aeg, kus hommikul lähed ühe aadressi järgi tööle ja siis maksu jõgi voolab sealt töökohast maksuametisse ja siis õhtul lähed koju ja selle aadressi järgi delivereeruvad sulle siis riigiteenused, et see on selgelt ümber, et nüüd on vaja lennata lillelt lillele ja mõelda, kuidas sa saad selle maksuraha üksikute ja sõltumatult töötavate inimeste käest kätte, sest 21. sajandi töötamine ei tundu enam tähendavat seda, et efektiivsuse saavutamiseks peab alati ühte kohta füüsiliselt kokku koonduma. See maailm on hästi põnev, aga see ju ei tähenda, et asjad kaoksid maailmast ära. Et on üsna selge, et lõppkokkuvõttes kuskil tootmine alles jääb, ka õmblustootmine. Siin oli ka üks tore asi, mida öeldi, et mis Eesti peab tegema, et loomulikult me peame olema luksuskaupade turul, kus mujal veel, kui sul on vaja maksta ikkagi maailma 33. keskmist palka, eks ole, selleks, et oma kaupa müüa. Õnneks on ka meie mahud piisavalt väikesed, et me sobitumegi paremini, jah, ma olen just nõus Aasia luksuskaupade turule. Meid seal on, meil on seal kõlaritootjaid, meil ma loodan tuleb sinna rahvast juurde ja samamoodi näiteks õmblus, veel õmblusest. Ma olen käinud tehases, mis toodab mäesuusa saapa sisusid, et nemad laienevad ja toimetavad, et nende kaup, kahtlemata luksuskaup, selle hind on selline, et kannatab ka Eestis toota ja tõenäoliselt jääbki päris kauaks ajaks. Aga mujale tuleb ikkagi ka minna tootma. Midagi ei ole teha, need algsed kaubanduskontaktid, müügikontaktid, mida ettevõtetel on, et neid saab süvendada seda logistikaahelat osaliselt siis mujale suunates. Eesti ettevõtja võtab juba täna päris palju mujal inimesi tööle. Saarlased teevad Hiinas puitmaju, kes ei teadnud näiteks. Meie suuremad digiteenuste eksportijad evivad programmeerijaid väga mitmel pool, näiteks Serbias. Ukrainas avati just selline inkubaator, kuhu loodetakse siis Ukrainast paremaid ajusid koondada, et nad võiksid töötada meie ettevõtete ja ettevõtjate jaoks. Ja see on minu jaoks üks väga oluline järeldus, et kui me mõtleme täna Eestist, Eesti majandusest ja eksportist ja mida üldse tähendab Eesti majandus, siis sisemajanduse kogu toodanga ei sobi parimal moel kirjeldama meie arengut. See on tegelikult rahvamajanduse kogu toodang, mida me peaks vaatama. Erisus on siis selles, et sisemajanduse kogutoodang kajastab Eesti kui geograafilise koha konkurentsivõimet, et kui hästi siin konkreetselt meie maal majandus areneb. Aga see ei kajasta mitte ühtegi pidi meie ettevõtjate ja kogu majanduse konkurentsivõimet, sest et pisikse majanduse suuremaks tegemiseks ühel hetkel sul ei olegi mitte mingisugust muud teed, kui sa pead minema ja võtma inimesed mujal tööle. Sa pead viima oma tehnoloogia, sa pead viima omad ideed ja võtma inimesed tööle mujal. Väikesel riigil ju muud kasvuruumi tegelikult mitte kuskilt võtta ei ole ja see ongi ainuke viis oma tegevust olulisel määral skaleerida. Muidugi ei saa ju salata, et ka suurem osa meie turgudest, globaalselt maailmas suurem osa meie turgudest on väiksem ostujõuga kui meie ise, mis tähendab, et me peamegi mõtlema, kuidas neile üldse midagi toota ja mitte üldse ainult kaupa, aga ka teenuseid. Et nii see lihtsalt on, see on majandusarengu seaduspära ja kui sa 30 aastaga tõused ikkagi maailma nagu vaesemate riikide hulgast alguses keskmise sissetulekuga ja siis üsna kiiresti ka rikkamate riikide sinna saba otsa, siis lihtsalt oma enda peas see toimuv muutus ei tule nii kiiresti järele ja meil on raske nagu mõista, et kuhu siis nüüd edasi ja kuidas me peaksime toimetama. Aga on üsna selge, et nii nagu see juhtus põhjanaabritega, nii juhtub see ka meiega. Et üsna õpetlik on vaadata näiteks põhjalast pärit ettevõtete pilti Poolas. No eestlasi seal ei ole. Seal on põhjaettevõtted ja nad on just nimelt tootvad ettevõtted. Ja põhjus, miks nad seal on, ongi see sama.
Et noh, kui sa saad Norra punast kala kuidagi pidi ära seletatult Poolas toota, pakendada, teha nii öelda oma kaubamärgi asju seal, siis tootmiskulu on all ja kogu Kesk-Euroopa on sinu turg. Plus peale selle, kust sa võtad Norras, kunagi ei ole nii palju üldse töökäsi olnudki, et Poola turgu varustada või siis kogu Kesk-Euroopa turgu või muud maailma. Nii et ma arvan, et see on päris normaalne, et me peame rääkides ekspordist, rääkima üha rohkem ka sellest, millises faasis me oma mõttetegevuse ja töötulemuse ekspordime ja mida see meie majandusele tähendab. Ma võin nõus olla sellega, et meil võiks olla rohkem ka avalikus sektoris inimesi, kes aktiivselt Eesti riiki müüa oskavad ja ma väga arvan, et EAS ja teised toetavad struktuurid, et noh, nende töö ongi nüüd leida Eesti ettevõtjatele need võimalused minna ja võtta inimesi hästi palju mujal ka tööle. No, samamoodi oluline osa Eesti majandusarengust. Ja see kasvuvõimalus ja kasvupotentsiaal on just nimelt eksportivad ettevõtted, sest noh, täna te kauplete. Selge on see, et on piirkondi, kus on, noh, ka ise ütlen ausalt, et noh, Ukrainaga parem kaubelge, eks ole, te võite seal inimesed tööle võtta mingite teenuste arendamiseks ja nii, aga ärge sinna kapitali palun viige, ma ei jõua seda tagasi küsimas käia sealsete poliitikute käest, et on piirkondi, kus seda ei saa teha, aga noh, Euroopa Liidus sees, Rumeenia, Bulgaaria, olge lahked, võrdleme siis madalate tootmiskuludega. Lääne Balkan läheneb Euroopa Liidule jälle madalate tootmiskuludega. Ja olles ka märganud, kuhu meie ettevõtjad tegelikult meelsasti müüvad, siis juba rohkem on neid, kes toimetavad arenevatel turgudel, sest seal on arenguabi raha, seal on mitmeid võimalusi, siis ma olen püüdnud aru saada, et miks need turud üldse meile atraktiivsed on. Et, no, tegelikult põhjus on see, et Lääne-Euroopa rikaste riikide turud on küllastunud. Seal on omad tegijad, traditsioonilised tegijad, sa saad teha neile allhanget, võtab noh, aasta kümneid enne, kui sa suudad oma kaubamärgi seal sisse sööta. Arenevad turud on hoopis teine koht. Et seal on meie ettevõtjatel väga kiired tulema kokkulepped ja lepingud. Aga nendel muidugi see jäda on, et nad on, küll seal on odav teha asju, aga selleks, et seal müüa, selleks tuleb ka sinna kuhugi minna lähedale tegema, sellepärast, et no, siin tehtud arenevatel turgudel müüa on päris lootusetu. Samas mul on tekinud tunne, et nii kaupade kui teenuste ekspordiks just see arenev osa maailmast, kus kasvukiirused on väga suured, noh, on suure potentsiaaliga. Et kui me vaatame, siis noh, regioonidest võib-olla suhteliselt lähedal meil on Aafrika. Aafrika liit on tänaseks heaks kiitnud ja käivad ratifitseerimised Aafrika vabaturu, kõik neli vabadust, eks ole. Kujundamiseks, kus juures digitaalne tuleb ilmselt enne, kui meil Euroopas kätte tuleb seal ka. Ja nad peavad reeglitest kinni üha paremini alguses siis, ütleme, suprarahvuslikul või siis sellisel multilateraalsel tasemel Afrika Liidus, aga nendega on täitsa hästi võimalik asja ajada ka riigitasemel. Smart Africa, ma tean, sealt kongressilt on saanud päris paljud Eesti digiettevõtjad võimaluse seal kandis toimetada. Aga no ilmne on, et palju tööjõudu me sinna pane, eks ole, ise sisse. Me ikkagi teeme koostööd kohalikega. Ja minu meelest see võiks olla, no ei ole minu asi siin EAS-ile loosungeid pakkuda, aga vaadake, väga paljud maailma riigid on tegelikult mures sellise röövkapitalismi ja tootmise kontsentreerumise ja ka teenuste kontsentreerumise üle. No piltlikult öeldes, kui sa omale Wordi või Exceli ostad, siis Wordi Exceli puhul on ju täpselt teada, et mis tema funksionaalsus on ja sa pead oma vajadusi kohandama. Aga meie ettevõtjad nii ei tee. Meie teeme pisiksi asju väikestes kogustes, see tähendab, et see on enam jaolt nagu tailor-made. Ja mis puudutab just nimelt näiteks e-teenuste eksporti, siis see on äärmiselt oluline, et me ütleme, et me ei ole ühtegi pidi teie, noh, ütleme, teie maitsele, teie kultuurieelistustele ohtlikud ja me ei ole ka ohtlikud teie enda ettevõtluse arendamisel SME-dele, sellepärast, et noh, me lihtsalt ise tegema ei hakka, me otsime ikka kohalike koostööpartneri. Ja täpselt sama käib ka tootva tööstuse kohta. Me ei ole kellelegi ohtlikud, me ei ole liiga mastaapsed, me alati toetume kohaliku majanduse enda võimekusele, sellepärast lihtsalt, et me oleme ise nii ohutult, nii armselt pisikesed. Ja lõpetuseks alati valmis ka siin Eestis ja väljaspool tegema teie ettevõtetele vajaliku country pitchi. Seda on olnud tarvis teha. Vahel lihtsalt siia tulnud inimesed ei tea, mis koht see Eesti on, et kas siin leidub poliitikuid, kes tabavad mikrot ja makrot või neid siin ei leidu. Siis tuleb sellest rääkida. Alati valmis võtma teid kaasa ka meie
töövisiitidele, ametlikele visiitidele, riigivisiitidele, alati konkreetsete plaanidega, sest et noh, ütleme, terve lennukide ja inimestega, kes lihtsalt tahavad ringi vaadata, ei ole minul nagu mitte midagi peale hakata, aga kui mul on viis ettevõtet, kellest ma tean, mis on nende plaanid siin regioonis, siis noh, sattud mõnda suure ajalehe toimetusse, annad interviu, ikka õnnestub juttu sisse niimoodi sokutada ja samamoodi vesteldes presidentide ja peaministritega on võimalik neid ettevõtteid reaalselt aktiivselt tegelikult toetada. Ja siin oli ka, mis mulle jäi kõrva, üks teie enda soov, et miks meil Lõuna-Koreas kedagi ei ole. Minu arust ka peaks olema, sest esiteks Lõuna-Koreas on meil koostöö sealse Harjumaaga, kes annab välja e-residentsuse kaarte Kiangi provintsiga siis. Kui sinna minna, siis Eestit seal millegi pärast väga teatakse ja armastatakse. Võibolla aitas ka see, et olümpiamängude ajal andsime e-residenti kaardi ühele sealsele meediamogulile. Ma ei tea, kas ta on rohkem Linnamäe või Luik, aga no, umbes selline. Ja siis olid kõik ajalehed ja asjad olid mitu päeva Eestit täis, nii et kui nüüd sinna minna Eestis, siis, no, siis on kõik ajalehed on jälle nagu Eestit täis. Et kindlasti on võimalik seda ära kasutada, et meil on seal hea maine. Et kui on vaja kontakte, siis võtke ühendust Vabariigi presidendi kanseleiga. Meil on seal ka aktiivsid sõpru, kelle kaudu oskame teid vahendada. Ehk tuleb ühel hetkel ka saatkond, et ei tea, aga senikaua tegeleme alternatiivsete töömeetoditega. Sest et noh, saatkond on lõpuks ainult paar tähtsat inimest üks pikk auto, et kohalikud kontaktid on alati rohkem väärt. Nii, aitäh ära kuulamast ja edu teile siis ja ma loodan, et natuke ma ikka rääkisin sellest ka, millest te tahtsite kuulda, kuigi noh, põhiliselt ja kõik see pidev surve muuta oma äriahelaid, ega see tore ei ole, ma saan sellest täitsa aru, raske on ka, aga huvitav samas ju ikkagi ka natuke vist. Aitäh teile!